Gamlak Vakna a lian 6. Nazi mite ngeina. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in: Numei ahi a, pasal ahi zongin, Topa adingin amah mah a kituam koih nadingin Nazi kiciamna ahi, a tuam mahmah kiciamna a bawl ciangin, lenggahzu le khamtheihzu ne lo ding hi. Lenggahzu le khamtheihzu pan a kibawl tui thuk dawn lo ding a, lenggah tui khat peuhpeuh dawn loin, lenggah a hing hitaleh, a keu hitaleh ne lo ding hi. Amah a kituam koih hun sungteng lenggui panin a piang bangmah ne lo ding a, a tang ahi a, a hawng nangawn ahi zongin ne lo ding hi. Tuam om dingin a kiciam hun sungteng ama lutungah mulkiatna kitah lo ding hi. Topa adingin a tuam om hun a cin mateng amah a siangtho hi ding a, a sam a sau in hawi ding hi. Topa adingin a tuam om hun sungteng misi luang kiangah pai lo ding hi. A nu, a pa, a sanggamnu, a sanggampa ahi zongin a sih leh, tuate khat peuhpeuh hangin amah kininsak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian adingin a tuam omna ama lutungah om hi. A tuam om hun sungteng Topa adingin a siangtho ahi hi. Mi khatpeuh ama gei-ah thakhatin si-in, amah in a ki-ap ama sam a nitsak leh, ni 7 sung ngakin, tua ciangin kisiansuahin a sam met ding hi. A ni giat ni-in amah in siampipa kiang kikhopna buk kongah vakhu nih ahih kei leh kawlvakhu no nih paipih ding a, siampipa in khialhna hanga biakna dingin khat pia in, meihal biakna dingin a khat pia ding a, ama adingin kilemna bawlsak ding hi. Bang hang hiam cih leh misi luang hangin amah khial hi. Amah in tua ni mahin a lutang ap phakik ding a, a tuam om ding hun sungteng Topa adingin amah tuam omin, mawhna hanga biakna dingin kum 1 a pha tuuno a pa khat paipih ding hi. Ahi hangin ama tuam omna kininsak khin ahih manin a masa hun pen a mawkna hi ding hi. A tuam om hun a cin ciangin zuih ding Nazi ngeinate kikhopna buk kongah amah kipaipih ding a, amah in Topa tungah letsong ahi meihal biakna dingin kum 1 a pha, a sit bang lo tuuno a pa khat, khialhna hanga biakna dingin kum 1 a pha, a sit bang lo tuuno a nu khat le thunuama biakna dingin a sit bang lo tuutal khat le silngo sawh loh an lumlawh khat, sathau tawh a kibawl an nel mohte le silngo sawh loh sathau tawh a kizut mohphengte le an tawh a biaknate le lenggahzu tawh a biaknate paipih ding hi. Siampipa in Topa mai-ah tuate paipihin a khialhna hanga biakna le a meihal biakna pia ding a, a tuutal pen Topa tungah thunuama biakna in silngo sawh loh an lum lawh tawh piakhawm ding a, an tawh a biakna le lenggahzu tawh biakna zong siampipa in pia ding hi. Tua Nazi mipa in a ki-ap a sam kikhopna buk kongah met ding a, a ki-ap ama lutang panin a samte la-in thunuama biakpiakna nuai-ah a om mei sungah hal ding hi. Siampipa in a kihuansa tuutal liang le lawh sung panin silngo sawh loh moh khat le silngo sawh loh mohpheng khat la-in a ki-ap hun sunga a sam a met khit ciangin tua Nazi mipa khutah tuate koih ding a, Topa mai-ah vei-a biakna dingin siampipa in tuate vei ding hi. Tuate pen a kivei, a sa-ik le a kipia a phei tawh siampipa adingin a siangtho ama tan ahi hi. Tua khit ciangin Nazi mipa in lenggahzu ne thei ding hi. Hih pen kiciamna a la Nazi mipa adingin ngeina ahi hi. Ama piak zawh zahzah a piak banah Topa tungah ama piakna pen Nazi hihna tawh a kiciamna bang hi ding a, ama kiciamna mah bangin amah in Nazi hihna tawh tuam om nading ngeina zui-in a gamta ding hi, a ci hi. Siampi thupha piakna. Topa in Moses kiangah, Aaron le a tapate tungah hih bangin gen in: Note in hih bangin Israel mite thupha na pia ding uh hi. Amaute tungah hih bangin na ci ding uh hi: Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla, note tungah nopsakna hong pia ta hen, ci-in thupha pia uh hen. Amaute in tua bangin Israel mite tungah keima min lo ding uh a, keimah in amaute thupha ka pia ding hi, a ci hi.